Hola, hola, buen día con todas, buen día con todos. Bienvenidos y bienvenidas esta mañana desde la comunidad de Cisari. El día de hoy compartiendo un concierto de sonidos armónicos con los cuencos tibetanos y sonidos armónicos. Espero que lo disfruten, espero que hayan tenido una buena semana. Con ustedes soy Renzo Pastorelli, terapeuta holístico con cristales. Sitúate en un lugar cómodo donde puedas sentarte o echarte para poder disfrutar de esta meditación armónica con los sonidos. Comienza inhalando suave y profundo, liberando la tensión física, emocional del día de hoy. Liberamos el exceso de energía, las cargas, las sobrecargas. Tomamos la mayor cantidad de aire posible de la zona abdominal, llevando el aire al corazón. Exhalamos por la boca, vamos soltando. Vas relajando cada parte de tu cuerpo, así como vas entrando en contacto con tu respiración, soltando y dejando a un lado las responsabilidades, las cargas y las sobrecargas. Permite que la frecuencia del sonido te ayude a ingresar cada vez más profundo en tu relajación.
integramos esta experiencia, integramos la vivencia, integramos la energía. Vamos regresando, vamos tomando contacto nuevamente con nuestras sensaciones internas y externas. Vamos estirando nuestro cuerpo, sintiendo nuestros brazos, nuestras piernas, nuestra presencia en el presente. Vamos regresando, respirando, vamos abriendo los ojos, reconectando con el presente, con el aquí, con el ahora. Respira profundo y abre los ojos. Ha sido un gusto haberlos podido acompañar el día de hoy con esta meditación con los sonidos armónicos. Espero que haya sido de tu agrado. Si te gustó este video, por favor, compártelo y ponme tus comentarios. Muchas gracias y nos vemos la próxima semana. Que tengan una excelente semana. Hasta pronto.